Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Madé Sukada Nekarang, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dané rahinané mangkin, Buda Wagé Wuku 3, tanggal 8 Oktober warsa 2025. Inggih, sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, rahina risampun puncak upacara ngusaba alit jagat Nusa Penida ring Pura Dalem Ped, Krama Hindu Nusa Penida ring tanggal 7 Oktober, ngamargiang Nyepi Segara antuk ngandegang samian parikrama ring segarané. Tios punika, Nyepi Segara taler kamargiang olih krama Désa Adat Kusamba nyabran purnama sasih kalima. Silih tunggil édan upacara inucap inggih punika ngaturang banten pakelem majeng Ida Sang Hyang Kala Sunya antuk nunas tirta amerta sané kapracaya medal ring tengahing segara. Punika mawinan umat Hindu ring samian kecamatan Nusa Penida ngamargiang Nyepi Segara, inggih punika nénten maparikrama arahina ring segara. Ngeninin indik Nyepi Segara ring Nusa Penida Klungkung, parikrama ring segara kaandegang ajebos. Penyeberangan saking Dermaga Sanur nuju Nusa Penida kaliburang. Kepala Wilayah Kerja Kawilker Sanur saking Kantor Kesyahbandaran dan Otoritas Pelabuhan KSOP kelas 2 Benoa, Komang Sunarka maosang, samian but ring Dermaga Sanur nénten sayaga, kauningin wénten 72 but sané nénten ngayahin penyeberangan nuju Nusa Penida. Penutupan penyeberangan salami 24 dau ngawit saking 6 semeng tanggal 7 Oktober kantos galah 6 semeng ring tanggal 8 Oktober. Wusan punika, penyeberangan mawali mamargi sakadi jati mula. Nyepi Segara patut katelebang olih samian operator, samian but sané wénten ring Dermaga Sanur arahina nénten ngayahin penumpang. But-but taler wantah malabuh ring dermaga. Dresta inucap sampun rajeg kamargiang nyabran warsa. Sadurungnyané, operator sampun nguningayang arahina sadurung Nyepi Segara majeng kramané wiadin penumpang. Sunarka ngawewehin, yadiastun kawéntenan dermaga sepi, paiketan dané kantun nyelehin dermaga miwah cuaca laut, malarapan maprakanti sareng Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG. Sakadi gatra sané kalimbakang, nemonin rahina purnama kapat, kamargiang upacara karya ngusaba alit jagat Nusa Penida ring Pura Penataran Ped, Désa Ped, Kecamatan Nusa Penida. Parikrama inucap karauhin langsung olih Bupati Klungkung I Made Satria sareng Ketua TPPKK Nyonya Eva Satria. Upacara ngusaba kamargiang magiliran pantaraning Pura Penataran Ped miwah Pura Batu Medau. Raris sané ngamargiang ngusaba warsané mangkin, inggih punika Pura Penataran Ped. Pralingga Ida Betara tedun ring Pura Penataran Ped. Inggihan saking Pura Batu Medau, Ida Betara ring puncak Mundi, raris saking Sad Kahyangan, inggih punika Ida Betara ring Penida, Saap, miwah Tunjuk Pusuh. Ngusaba inucap wantah pinaka cihna bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, mawinan salami puniki krama Nusa Penida sampun kicén kasukertan, karahayuan, tur maning kaslametan. Tim Liputan nguningayang. Pamiarsa, parikrama penyeberangan saking Pelabuhan Sanur Denpasar nuju Nusa Penida Klungkung matutup salami rahina, inggih punika ring tanggal 7 Oktober. Penutupan inucap ring sajeroning ngamargiang tradisi Nyepi Segara pinaka pahan pamargi karya ngusaba alit jagat Nusa Penida ring Pura Penataran Ped. Kepala Dinas Perhubungan Kabupaten Klungkung, I Gusti Gede Gunarta ngwedarang, penutupan sampun kakawitin daweg galah 6 semeng, raris mawali kabungkah ring tanggal 8 Oktober ring galah 6 semeng. Penutupan inucap kamargiang majeng pelayaran, inggihan kapal cepat wiadin kapal penyeberangan reguler. Penutupan penyeberangan wantah pahan ring pamargin tradisi Nyepi Segara. Kapal KMP Nusa Jaya Abadi sané malabuh ring Pelabuhan Padang Bai, taler kauningin nénten ngayahin penyeberangan arahina inucap. Dané ngawewehin, paiketan dané sampun nyobiahang majeng samian pengelola kapal miwah pelabuhan, mangda krama wiadin wisatawan sida ngledangang tur anutin ring galah malancaran ipun. Raris prawartaka karya ngusaba alit jagat Nusa Penida, I Nyoman Sukarta, ngwedarang yéning Nyepi Segara puniki kawéntenannyané mabuat pisan ring pamargin upacara ngusaba alit. Tradisi inucap kamargiang arahina, wusan puncak upacara ring Pura Penataran Ped nemonin rahina purnama kapat. Cutetnyané, ring pamargin upacara punika ngaturang banten pakelem majeng Ida Sang Hyang Kala Sunya, antuk nunas tirta amerta, sané kapracaya medal ring tengahing segarané, punika mawinan kahanan segara sané tenang dados selah sané mautama pisan. Salami Nyepi Segara, umat Hindu ring samian Kecamatan Nusa Penida nenten maparikrama ring segara, rumasuk bendegané sané katanyané mencar. Dresta inucap wantah matetujon nyinggihang kawéntenan segara sané dados witning kauripan krama Nusa Penida. Nyepi Segara taler pinaka cihna rasa angayu bagia krama miwah cihna bakti majeng segara antuk kauripan sané kapicayang. Dresta Nyepi Segara kamargiang nyabran warsa, tur dahat kajantosang olih umat Hindu Nusa Penida, tios mautsaha nglestariang nilai-nilai adat agama. Upacara inucap taler cihna pakilitan becik pantaraning manusa sareng alam. Hendra, Bali TV. Indik Santi Puja Pura Giri Kusuma Bogor, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Stye, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian pusung matulang lindung wastanipun. Pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun batu pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, ring sajeroning nyanggra pujawali kaping 27 Pura Giri Kusuma Bogor, Jawa Barat, panyatusan pinandita sajebag Jabodebek ngamiletin Santi Puja sane kaenter pinandita pura. Tetujonnyane mangda pujawali sida mamargi antar saha sida nincapang karumaketan pasemetonan umat Hindune. Ring sajeroning nyanggra pujawali kaping 27 Pura Giri Kusuma Bogor, Jawa Barat, panyatusan pinandita sajebag Jabodetabek ngamiletin Santi Puja sane kaenter pinandita pura, manggala prawartaka pujawali kaping 27 I Ketut Aryana maosang, tetujon mautama ring pamargin Santi Puja antuk manggihin karayuan, tur maning kasukertan umat, saha pujawali sida mamargi antar. Edan ring Santi Puja inucap taler kamargiang pangubaktian sinarengan, japa Gayatri Mantram, mapurwa daksina miwah ngening. Pujawali kita yang ke-27. Nggih. Oke. Nggih. Itu satu. Nah, yang kedua, Santi Puja ini kita berharap para pinandita yang hadir di sini mendoakan acara besok supaya berjalan lancar. Dan semua yang sudah dilakukan oleh pinandita dengan doanya tadi bersanti, bersyukur, dan seterusnya, kita juga harus juga menerima doa-doa itu dengan sesederhana mungkin. Santi Puja taler kaedin antuk pakeling wanti warsa suka duka paramita santi, pinandita sajebag Jabodetabek, antuk pemotongan tumpeng miwah ngicenin dana operasional majeng suang-suang Korda wilayah. Ketua PSN DKI Jakarta, Guru Made Miliun Suyasa maosang, ring pakeling wanti warsa kaping kalih, suka duka paramita santi, gaptiang pasemetonan setata guyub, tur maning becik ngayahin umat Hindu. Malam ini Kita sudah tadi melaksanakan kegiatan Santi Puja dengan hikmat, dengan doa-doa para pinandita makasami, doa-doa daripada semeton kita semuanya. Mudah-mudahan kegiatan nanti Puja Wali berjalan lancar aman. Labda karya, sida sidaning don, semua sehat dan bahagia jagat itu. Itu yang paling penting. Kenapa malam hari ini adalah malam spesial? Kenapa kok hari ini diajukan ulang tahunnya? Kalau saya hitung dari kita kumpul dengan beberapa pengurus, itu tanggalnya sudah disebutin tadi. Kalau udah disebutin nggak jadi dapat hadiah. Karena udah disebutin nggak dapat hadiah. Gitu loh. Iya, baru karena mau ngasih hadiah, jadi nggak jadi saya ngasih. Udah dibocorin sama Pak Ketua Banjar karena sudah sering. Memang bukan suatu kebetulan karena pas odalannya di sini. Pas odalan di sini, kalau saya mundurin pas di tanggal 13 itu adalah hari Senin. Waktunya terlalu berjauhan dari libur, sehingga kita manfaatkan kegiatan ini, ada tambahan kegiatan mengingatkan kita untuk selalu guyub dan bersama. Itu intinya sebenarnya. Oke, kegiatan ulang tahun ini adalah kegiatan kita mengingatkan pada diri kita. Diri kita bersama bahwa kita adalah guyub. Ya, itu inti utamanya, bukan ada hal-hal yang lain. Ya, ini perayaan ini adalah introspeksi untuk diri kita masing-masing. Sejauh mana kita sudah guyub? Sejauh mana kita udah tahu akan diri kita masing-masing? Saking Bogor, Jawa Barat, Juli Suarte miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Indik rencana wisata pesiar ring Danu Batur, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut, ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut, Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa kenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengalihan, pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, indik rencana panglimbakan wisata ring Danu Batur Kintamani Bangli nglintangin kapal pesiar polih uratian kramane. Proyek inucap kajejehang olih krama irika mawasana kaon majeng genahipun ngrereh pangupa jiwa sane akehan dados peternak ulam keramba. Ketua Asosiasi Pelaku Perikanan Kabupaten Bangli, Ketut Wania, nenten cumpu utawi tungkas ring kawentenan wisata kapal pesiar ring Danu Batur, kawentenan keramba ulam sane akehan dados genah ngrereh pangupa jiwa kramane, sida kaon sangkaning parikrama wisata kapal pesiar ring Danu Batur, wenten 777 krama sane nuenang keramba ulam sane kaandelang dados genah ngrereh pangupa jiwa. Contoh, Kami adalah seorang pembudidaya. Dengan teman-teman itu kurang lebih itu 771 pemilik keramba atau pembudidaya. Itu sudah jelas adanya itu sangat terganggu, Pak. Gitu. Tios punika, yéning proyek kapal pesiar mamargi ring Danu Batur, pacang sida ngaonang kasucian Danu Inucap, mawinan krama irika dahat nyuciang Danu Batur. Napi malih Danu Batur salami puniki nglimbakang toya ring Bali Selatan, punika mawinan proyek Inucap kajejehang ring niskala mawasana kaon majeng palemahan. Menurut kepercayaan kami, itu berat, Pak, kalau itu sampai ada kapal pesiar. Artinya Danau Batur itu adalah sangat disucikan terhadap umat Hindu yang ada di Bali. Karena satu-satunya Danau Batur akan mengairi secara keseluruhan yang ada di Bali Selatan. Makanya kalau itu sampai terjadi, menurut kami, itu akan resikonya secara nis, secara ide pasti akan berbuat. Nah, kami itu. Samian krama, rumasuk baga pariwisata miwah pemerintah, mangdane antuk sinarengan nglestariang saha nyuciang Danu Batur. Danu Batur sampunang maeksplorasi sane sida ngusak kaluihan Danu Batur punika. Yana, Bali TV. Indik Lovina digelis kabecikang, orti punika jagi katur malih ajebos. Lo, Lo. Wah, Nyai bengong lén. Oh, aké ngerti, bé. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP dogén. Beli, awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené bé takdir awaké ngantén jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, mula aku, Nyai. Betul ya, Nyai. Ah, ini pijitang lu. Sakit hati awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Ba Wayan cai di rurué matajén matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodak, awaké sing ngidang wak kenjang, sing ngidang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semengan koné ngopi, koné ngama, awaké né ceramah, jadi presiden. Cuma sebelah gisit, kita awaké. Né kéné bé, kéné-kéné né awaké makatang, awaké bé majati ngencanang dongkang ini. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurungé Wayan. Ini, ayo kemé jalan pijetannya lo. Né sing ya pijetan awaké jaan, Beli. Lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngorek tempe semangat aja kangon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, basengken beli lo. Melang né. Melang, jangan ganti khasiat lengisin. Apa nih khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Né, né di HP né nak ada, Beli. Nak liu khasiatné né, beli gati nak nganggon. Minyak ganapati adané, Beli. Meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegel linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné né. Nih, panaké ja. Engké sing nakonang panaké, awaké sing ketakonang. Jani awaké bé sehat. Jani awaké mijetang Nyai di kamaré, Nyai. Bé, apa sing nyak? Sing nyak, Nyai. Awaké bé seger kakalai, Nyai. Oh, beli. Oh. Baik. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara. Sami Pamiarsa, kawasan daya tarik wisatawan DTW Lovina pacang digelis kabecikang olih pemerintah Kabupaten Buleleng. PHRI Buleleng taler nyanggra becik rencana inucap sane majanten mawasana ring pangrauh wisatawan ka Buleleng. Wewidangan Pantai Lovina pinaka silih tunggil ikon pariwisata Kabupaten Buleleng. Lovina kalokta antuk ngluihang segara miwah lumba-lumba sane dados panaut wisatawan antuk rauh ka Buleleng. Pemerintah Kabupaten Buleleng marencana pacang digelis mecikang wewidangan inucap, ngawit saking kawangun ruang pertunjukan, pedestrian, taman miwah genah UMKM. Parikrama inucap kasanggra becik olih PHRI Buleleng. Manut Ketua PHRI Buleleng, Dewa Ketut Suwardipa, penataan punika selanturnyane sida ngunggahang Lovina sayan kasenengin olih wisatawan tur majanten mawasana ring pangrauh wisatawan. Lianan punika, wisatawan taler sida nginep ring Buleleng. Pamargi inucap tetujon pemerintah Kabupaten Buleleng wantah nglimbakang pajak hotel miwah restoran anggen mecikang wewidangan wisata. Tios punika, malarapan agenda wisata sane kakaryanin olih Pemkab Buleleng sakadi Festival Lovina, Buleleng Festival miwah sane lianan. Dengan kondisi sekarang, perlu adanya sebuah penataan destinasi. Saya selaku Ketua PHRI menyambut baik di saat situasi anggaran yang serba terbatas, Bapak Bupati beserta seluruh jajaran masih bisa mengupayakan. Ini tentunya tidak lepas daripada, apa, rekomendasi strategis yang beliau miliki. Jadi, berdasarkan atas kajian-kajian sebelumnya, tentunya kita harus bisa mengidentifikasi peluang. Kita sebenarnya berbicara Buleleng, tentunya melihat bahwa pintu gerbang untuk di Bali Utara yang begitu strategis dan memiliki sebuah kepentingan dengan potensi yang nyegara gunung, lautnya yang tenang, berdekatan dengan Pulau Kalimantan, Sulawesi, Jawa, ini merupakan sebuah peluang yang sangat strategis bila mana harus ada upaya-upaya untuk pengembangan. Nah, khususnya untuk di kawasan Lovina, tentunya melihat daripada dan kita menyadari tentang kelemahan-kelemahan, kekurangan baik di infrastruktur, kemudian promosi, dan yang satu adalah saingan destinasi kita sendiri. Nah, upaya-upaya ini yang dilakukan oleh Bapak Bupati beserta seluruh jajarannya untuk penataannya sudah barang tentu dengan kita memiliki potensi pantai yang begitu lebar di kawasan Lovina, ya, kita ketahui saja, ya, dengan kondisi sekarang, melihat Kaptiang sida ngedautin pangrauh wisatawan ka Buleleng sayan ageng, mawinan salami puniki promosi miwah acara katureksain becik ngedautin manah wisatawan antuk rauh ka Buleleng. Yasari Yuli, Bali TV. Pamiarsa, orti iwawu pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.